lakha 13 Langhin constituency along BJP mass joining program padopon. Bangso amei along alohi pachinipon Langhin Mondol Committee kongchunbang Sarthe Rongpi ahin pensi alohi pachinipon. Lapen joining amei along mei charipon Langhin Mondol Committee meiphu Sunil Boro ahin pensi mei charipon. Alohi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, MP Horen Sing Bey, EM Tarendra Brahma, lapen Langhin angkang PS klembangphu bangphi atum chetongdun pen mei ardi pidun. Bangso amei along ex Sarat Brahma mass joining dun asong amen Congress, ASDC, APHLC, CPIML, AAPSU asong kadokave pangrumpet pen bang 134 an BJP asong along chingbedun. Bangso amei along mei kachetongdun kadokave bang 2000 sose arat atum chetongdun pen mei ardi pidun. Lasonsi labangso amei ingsamjin pen pachunpon. কিন্তু বেলেগৰ কাম কৰিব নালাগে। প্ৰত্যেক মাহত আপোনালোকৰ একাউণ্টত 830ৰ ঠাইত এতিয়া প্ৰত্যেকজন পৰিয়ালে আপোনালোকে 1000 টকা পাব। আৰু এই 3টা বছৰৰ ভিতৰত প্ৰত্যেকজন আমি আগন্তুক দিনত যিখিনি কাম কৰি যাম, নিশ্চয়